ufan tili, ifk amennuɣ di Lezzayer, fell-awen ay nettɣenni. Alala, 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 alala. Alala, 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 alala. Win i ɣ-yebḍan ɣef sin, tezwiḍ-iyi ifadden-iw, tuɣaleḍ-iyi d tissegnit, temɣureḍ i taɣect-iw, tesgugmeḍ-iyi iles-iw, ameslay-ik ur d-iqqim, tesgugmeḍ-iyi iles-iw, ameslay-ik ur d-iqqim. Kunwi, kunemti i d aɣ-d-iṭṭafaren deg wahil Tizlit gar yiḍelli d wass-agi, i tuɣem tannumi teṭṭafarem-tt-id di lemwaj n ṛṛadyu-yanni, mselxir fell-awen, mselxir fell-akent, anga ma tettilim, ama di tmurt, ama di lɣerba. Ass-agi nerza-d ur tmurt n Waẓugen, neɣ ur tɣiwant n Waẓugen, d yiwet n tɣiwant i d-yefkan aṭas ifennanen iqburen, gar-asen, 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 mebla ma nniɣ, atan ɣur tama-w tayeffust Mass Ddeḥmani Belɛid, atan ɣur tama-w tazelmaḍt Mass Mhenna Uẓayid, d widen kan iwumi ad nini s yisem-nwen, s yisem-nneɣ yakk, mselxir fell-awen, merḥba yes-wen ɣur tezlit gar yiḍelli d wass-agi, ad d-walin yimsefliden di ṛṛadyu Yanni. Ur ẓriɣ ara anwa inebgi iwumi ad fkeɣ ameslay d amezwaru, meɛni ad ruḥeɣ kan ɛla ḥsab kan n temɣer, ad zwireɣ si Mass Ddeḥmani Belɛid, d win iwumi ad iniɣ mselxir fell-ak, s ahil-agi-nneɣ Tizlit gar yiḍelli d wass-agi di ṛṛadyu Yanni. Azul a Si Ḥmed, azul i wakk i d-isellen, azul fell-awen kunwi, i d-ijban ar ɣur-neɣ, ḥbibi, un ami d'enfance, déjà, d ajeǧǧig, fkiɣ-t-id d ajeǧǧig, yefka-d lebɣi, nkemmel deg ubrid i d-nenǧer. Mazal yeṭṭef-it jadid, mazal ad t-yuɣal ara zzman am kra n medden. C'est ma fierté, tessneɣ deg wasmi meẓẓiy, ur ibeddel ara. Xaṭer aṭas i tɣur ddunit, aṭas i yebɣan ad leɛben s teqbaylit. Xaṭer nekker-d i teswiɛt i d-nekker nekni, di 67 i kecmeɣ ɣer ṛṛadyu, yewɛer akken ad tiliḍ d aqbayli di Lezzayer. Yewɛer akken ad thedreḍ taqbaylit. Daxel lpetrol i k-id-ɛeyyren. On a supporté tout ça et on a travaillé. Uguren yeḍran yid-i mačči d yiwet, mačči d 10, mačči d 15. Rrṣaṣ yugi-yi-neɣ, les faux barrages ugin-iyi-neɣ, xaṭer rruḥ d ayla Rebbi. Ass-agi, ferḥeɣ, Mhenna, mačči daymen nettemyagar, aql-aɣ d arraw n tmurt. Ha? Ur nettemlil ara daymen, mais kul ma ad nemlil, nettemlil-id di tmeɣriwin. Ussan-agi iɛeddan, nexdem dɣa yiwet n tmeɣra, la maison de la culture, yessefreḥ-iyi-d, iǧuǧeg. Xas akka d acebḥan akka am nekk, yewwet fell-as udfel. Mais c'est un plaisir, qqareɣ-as waqila mazal, kis-inna Dda Crif Xeddam, mazal irgazen at nnif. Mazal agad yettqeddimen ar zdat, mazal agad ileḥḥun, malgré les sacrifices, ḥala ara tǧeɛleḍ, yani, s rrbeḥ i nxeddem, ama d nekk, ama d netta, neɣ agad i ɣ-yecban. Nekkni nxeddem i teqbaylit, notre fierté d taqbaylit, d ccna n teqbaylit, aṭas i d-yusan ad rẓen, kkin ur qebbleɣ ara. Ur sen-d-yewwi ara lḥal, a Dda Belɛid, ur sen-d-yewwi ara lḥal. Ur ẓriɣ ara ad gezmeɣ cwiṭ ameslay dagi yid-k. Ad d-uɣaleɣ u Dda Mhenna Uzayed, ula d netta, attan la caméra n Ṛṛadyu Yanni. Am akken d-izwar di tazwara Dda Belɛid, iprésenti-d iman-is. Daɣen, vous faites de même, Mass Uzayed Mhenna. Attan la caméra ar ɣur-k. Ula d nekkini, ad wen-iniɣ mselxir fell-awen, merḥba yes-wen ar Iɛeẓẓugen. U ad sellmeɣ ɣef yimsefliden i d-ismeḥsisen i ṛṛadyu-agi, ama dagi, ama di tmura n lberrani. Eh ben, ass-agi aql-aɣ nemlal-d, ad nesqerdec, ad nesqerdec kra n temsal. Kra n temsal tuzzar-agi. Tanemmirt-ik a Mass Uzayd Mhenna. Sslam-nwen atan yewweḍ, wigad iwumi tessawḍem sslam. Ad d-zwireɣ di Mass Deḥmani Belɛid. Ma yella nniɣ-d Deḥmani Belɛid, d acu useggas iɣer ara ɣ-iḍegger talalit n Deḥmani Belɛid di ccna? Asmi d-luleɣ d yemma i yeḥṣan. Nettat i yecfan ɣef la date, ma d asmi bdiɣ ccna, asmi kecmeɣ ɣer ṛṛadyu, kecmeɣ le 13 avril 1967. C'est loin quand même, hein? Je suis un élève à Cheikh Nourdine. Après Cheikh Nourdine, c'est Mahboub Bati. Baɛd Mahboub Bati, c'est Mustapha Skandrani. Txedmeḍ même avec Mustapha Skandrani? Mačči yiwen, mačči yiwen n ttesǧil, mačči 10, mačči 15, mačči xedmeɣ Mustapha Skandrani, xedmeɣ Maɛṭi Bacir, xedmeɣ Boudbia Marzaq, xedmeɣ Abdelwahab Salim, xedmeɣ Abdallah Keriou. Wa même Mahboub Bati, deg studio-ines i ttṣawaleɣ, gar Mahboub Bati, Cheikh Nourdine, wigi, c'est-à-dire, c'est les maîtres-inu permanents. Kul mi ara ḥwiǧeɣ asteqsi, ar ɣur-sen ttruḥuɣ. Dɣa, Deḥmani Belɛid, est-ce que d winna i ilemden abrid-agi n ccna, ilemd-it, ikcem ixdem le conservatoire, neɣ ilemd-it akkagi, c'est parce que iḥemmel, neɣ imi i iɛucer, c'est-à-dire icennayen imeqqranen, dɣa ikcem-it laɛḍa n wannect-agi kan? Lfenn-iw amezwaru d taɛekkazt umeksa. C'était au temps de la Révolution déjà, ula d lgirra, iḍher-ak lḥal zik lgirra-nni, tuddar akk bakwin, nekkni Friḥa, c'est un centre, aṭas n les villages bakwin ar dinna, c'est-à-dire, ubeɛd, tilawin-is aṭas, wala irgazen, win yeffɣen ɣer umadaɣ yeffeɣ, win yewwin lḥebs wwin-t, win irewlen ɣer Fransa, yerwel ɣer Fransa. Tetturebba-d gar bit temɣarin. Mi di lweqt-nni ttɣennint ɣef lmujahidin, icewwiqen, aṭas n leḥwal. Ubeɛd, yewweḍ-d yiwen lweqt, d timɣarin-nni i yettcewwiqen i yettnadin fell-i. Ad d-ruḥent ar yemma-s, awi-, ad t-id-awiɣ. J'ai appris ça, ubeɛd, simi meqqreɣ ciṭuḥ, uɣaleɣ d ameksa, j'ai commencé s nnayt, jouer, ubeɛd tagiṭart kan, préfabriquée, en système D, ccɣel n wakli D. Commencé s tira. Il y avait quelqu'un, yemmut ad t-yerḥem Rebbi, c'est un bonhomme, cwiya yettez. Ksiɣ ur lliɣ rrif-s, netta imeddukal-is tessen akkagi rrif. Mbeɛd isel-d i snitra-nni n tbidunt, kkateɣ snitra n tbidunt, Ɛmer Meḥmud, ad t-yerḥem Rebbi, Arezqi-nneɣ Ujir, yenna-d keččini, yenna-d ilaq ad teffɣeḍ d afennan, leḥsab, mbeɛd itabaɛ-iyi. Meẓẓiyeɣ, i d-yaf, ččeɣ, teččeḍ, swa, swa, yettencourage-iyi, mbeɛd uɣal nɛawen-iyi ɣer lgiṭar. Nekkni i d-yuɣen lgiṭar, bdiɣ-tt. 65, ṭṭerḍqeɣ-d ar dagi, i Iɛeẓẓugen ar ɣur-neɣ, c'était la jeunesse FLN, l'UNJA, il y avait Arezqi, Ucta, Muḥend Nɛus, Ucta Muḥend, ad t-yerḥem Rebbi, win nɣan irebraben dagi. Buray, fell-as yeɛfu Rebbi. Ɛumar Buray, Meḥfud Buǧebla. Meḥfud. Mbeɛd, wwiɣ-d imɣi, wwiɣ-d imɣi, mi imɣi-nni d-wwiɣ akkenni, txelq-d la jalousie daxel. Tedder llan wagad, am akken ur ten-yeɛǧib ara lḥal, neɣ kda wala. Kecmeɣ-d à la salle de répétition, teẓram lḥal ass-agi qqimeɣ deg Iɛeẓẓugen. Ṣubbeɣ qbala ar Lezzayer. Jeune, mineur, mazal, wwḍeɣ ar Lezzayer, xeddmeɣ deg yiwet n lqahwa. Par accident, xeddmeɣ deg yiwet n lqahwa, sufella, d taxxamt i yiganen. Ziɣ amɛellem-nni d ameddakel n Ccix Nurdin. Xedmeɣ ṣṣbeḥ almi d 1, uliɣ ɣer texxamt, steɛfaɣ ciṭuḥ. Mi d-kkreɣ, refdeɣ tagiṭart. Dɣa ziɣ Ccix Nurdin, din i yella netta d umɛellem n lqahwa. Qqaren-as: "Anwa wagi yekkaten tagiṭart?" Nni-as: "D axeddam-inu." Nni-as ad d-iṣubb. Ṣubbeɣ-d, walaɣ Ccix Nurdin, wagi Ccix Nurdin, ẓriɣ xaṭi, yekcem-iyi usemmiḍ, akka i ttergigiɣ, meḥsub. Ccix Nurdin zdat-i. Yenna-d: "Tesɛiḍ les chansons?" Nniɣ-as: "Sɛiɣ snat." La chanson yiwet, llan imeslayen n Ɛumer Burray, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi d acu-t, d afennan wagi? D afennan yemmut, ad t-yerḥem, d afennan ameqqran. Afennan ameqqran. Afennan ameqqran. Lɛunist, lɛud, il joue tous les instruments. À l'époque, il y en a pas beaucoup de musiciens. Il y avait Azoun Ali, Ccerfa. Nniɣ-ak-id ɛawed, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ttqeṣṣireɣ mliḥ. Mi akken walaɣ Ccix Nurdin zdat-i, c'est-à-dire, am akken yekcem-iyi ciṭuḥ, yekcem-iyi lṭrak, qqareɣ, un grand monsieur de cinéma, d netta i ifetḥen ṛṛadyu n tmaziɣt, c'est grâce à lui. Nniɣ xaṭi, il m'a mis à l'aise. Ẓriɣ ad iruḥ-iyi ccɣel n malaykat, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, mačči yuɣal-iyi-d, yeɛni, kecmeɣ lqaɛda-is. Sijil amezwaru xedmeɣ-t yid-s. Wis sin xedmeɣ-t yid-s. D acu n tezlit, l'enregistrement amezwaru? Kfen-ak a lḥubb ur k-umneɣ. C'est-à-dire, lekfen-agi, nekkini rriɣ-as l'enveloppe. Parce que vraiment, chez nous, les Kabyles, l'amour, il n'existe pas. L'amour, il vient après. Xaṭer ulac win izewǧen, yewwi-d ayen yebɣa di lweqt-nni. Akka. As-d-awi, ḥala ma d lwelf iɛac yid-s ara yeḥṣu belli tekcem lḥaǧa. Alors, nekkini rriɣ-as l'enveloppe, asmi ttkumaṣiɣ d amecṭuḥ, 18 n sna ɣelqeɣ-tt. Ulac aqbayli yufan lebɣi-s. Di teswiɛt-nni, comment tewweḍ akk ar stade-agi? Mass Dda Ḥmed Belɛid, madam aql-aɣ akken kan i nebda ad nesqerdic le début de la carrière-inek, ur ẓriɣ ara ma yella ḍelbeɣ-ak, ma yella mazal-ak kra deg wallaɣ-ik, di cwiṭ, ur ẓriɣ ara imeslayen n tezlit-agi, Kefneɣ-k a lḥubb ur k-ɛniɣ, ma yella tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka, xas ulukan abruy. Hada imeslayen i ixeddem Ɛumer, ad t-yerḥem Rebbi, teḍra-yi-d am uneḥbus mi yeḥkem Allah ṭul leɛmer. Neɣ ṭṭir yellan di lqus, tafsut meskin ur tt-iẓer, la ilah ma ɣ-d-aɣem afus, ṛṛuḥ ameɣbun yenṭer. Daymi mi cfiɣ i imeslayen, 67 ar ass-a. D'ailleurs, atan ad teffɣem-tt-id i ussan-agi s l'enregistrement, mais ur tessawḍeḍ ara parce que j'étais un enfant. J'avais rien que 18 ans. Tessufɣeḍ musique ussan-agi avec les orchestres, c'est-à-dire, j'ai pas refait l'enregistrement. Akken llant di ṛṛadyu, akken ttujujent di ṛṛadyu, akken ara ffɣent. C'est-à-dire, c'est une compilation d'anciennes chansons, i akk i d-jemɛen, ad tent-id-awin dans un tube. D'ailleurs, normalement, c'est interdit, ce qui est enregistré à la radio n'est pas permis pour la production. Mais ils m'ont donné le feu vert, fkan-iyi-d akk ayen yellan di les archives, fkiɣ-t i Paul. Sɛiɣ exactement, llant di rebɛa les CD, les MP3, llant 8 swayeɛ u 20 dqayeq. Ça va, ddeqs. Ddeqs, donc, widak i la ɣ-d-yettḥessisen, atan, vous serez gâtés, donc, de la part de Mass Dahmani Belɛid, atan ad awen-d-yefk 8 swayeɛ n lmusiqa, slet, slet, ad d-iffeɣ Aqbu Musique, c'est ça ? Aqbu Musique, oui. Melmi ad d-iffeɣ, Mass Dahmani Belɛid ? La fin mars, début avril. 2014 akka. 2014. Très bien, donc atan c'est noté, lɣaci atan ad ẓren déjà par les ondes de la radio, yeɛni. Cwiṭaḥ daɣen amecwar yid-k, ad d-zziɣ cwiṭaḥ daɣen s inebgi nniḍen, Mass Uzayd Mhenna, Mass Uzayed Mhenna, am akken d as-d-steqsaɣ Deḥmani Belɛid, keččini, f akken ẓriɣ, parce que quand même netbeɛ quand même cwiya akka la carrière-inek, normalement, Uzayed Mhenna d winna i yebdan ccna di les années 80, 81. Ur ẓriɣ ara, atan usawaḍ ar ɣur-k, mmeslay-aɣ-d akk cwiṭaḥ amek i d-tufiḍ iman-ik di lebḥer-agi n ccna. Bon, tura nekkini, ccna, amek i d-ufiɣ iman-iw deg-s? Si zik ḥemmleɣ ccna. Ḥemmleɣ les anciens chanteurs, tout ça. D'ailleurs, am akken d-yenna Belɛid zgelli, j'avais 10 ans, asmi ẓriɣ Deḥmani Belɛid dagi la place deg Iɛeẓẓugen, c'était en 68, nekkini luleɣ en 58, donc j'avais 10 ans. Ẓriɣ, walaɣ Deḥmani Belɛid, Ɛumer Buray, tout ça, dagi xedmen un gala i la place deg Iɛeẓẓugen en plein air. Nniɣ-as, amer ahat yiwwas ula d nekkini ad ssiwḍeɣ ad aliɣ akka sur scène, yeɛni ḥemmleɣ si zik, ḥemmleɣ ccna. Donc xeddmeɣ, ttkumpuziɣ akkagi à l'âge de 13 ans, 14 ans, akkenni, commencé déjà ttkumpuziɣ. Llant des chansons, xedmeɣ la première cassette, teswiɛt-nni la cassette, tella une chanson composée asmi sɛiɣ 13 n sna. Tinna lhemm-iw ad t-aruɣ, cafeɣ asmi lliɣ d llufan. Tella une chanson ur tt-xdimeɣ ara même pas, ur tt-xdimeɣ ara même pas sur cassette, xedmeɣ-tt à l'âge de 11 ans. Tagi ur d as-slin ara, donc, jamais slan-as imsefliden. Tinna composée-ɣ, ǧǧiɣ-tt akken, ur bɣiɣ ara ad tt-enregistriɣ. Donc, à 13 ans, déjà xedmeɣ tinna, lhemm-iw ad t-aruɣ, cafeɣ asmi lliɣ d llufan, ǧǧet-iyi a medden ad ruɣ ad kemmleɣ s wurfan. D'ailleurs, asmi i xedmeɣ la chanson-agi, cfiɣ yiwwas di tlemmast n lɣaba. Tlemmast n lɣaba, ttɣenniɣ. Ttɣenniɣ, serrḥeɣ i ṣṣut-iw. Serrḥeɣ i ṣṣut-iw tellement yeɛǧeb-iyi lḥal am wakken i composiɣ, ttfukkiɣ-tt, d la chanson, tout ça, serrḥeɣ i ṣṣut-iw i tlemmast n lɣaba, i tlemmast n umadaɣ. Yusa-d yiwen, yewwi-d yid-s agelzim, iruḥ-d, am yettɛeggiḍ-iyi-d mebɛid, yenna-d, umbeɛd anda tḥesbeḍ iman-ik? I tlemmast n umadaɣ i telliḍ, neɣ? Nniɣ-as anda lliɣ ihi. Zik-nni d lɛib, igiṭaren, nettali-ten, nettawar s axxam. Exactement, c'était un tabou. Maɛlic, tura, bon, après kemmleɣ ttkumpuziɣ akkenni, tout ça, 15, 16 ans, 17 ans, tout ça. Lliɣ xeddmeɣ même dans un restaurant. Yiwet lqahwa akkenni, xeddmeɣ, umbeɛd les week-ends nettɣenni nekk d yiwen uqcic, ad t-idker Rebbi s lxir, ad slimeɣ fell-as, Muḥend Amellal, yettqeṣṣir lmundul, bien, nxeddem nekk yid-s, les week-ends nettɣenni dinna. Les week-ends, melmi le week-end, la fin, melmi ifuk akk service, nettɣenni, xemma akka tarbaɛt, 10, 15 akkenni, tout ça, clients, nettqeṣṣir-asen, nekkni meẓẓiyit, nettqeṣṣir-asen. Ça va, nesɛedday taswiɛt. Umbeɛd, asmi kecmeɣ l'armée, kecmeɣ lɛesker, i d-ffɣeɣ di l'armée. Et même di l'armée, ɣennaɣ. Lliɣ di la section musicale di l'armée. D'ailleurs, ǧǧan-iyi maintenu di la caserne i lliɣ akkenni. Ǧǧan-iyi maintenu à cause de la musique-nni mi ttɣenniɣ. Ffɣeɣ di l'armée, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, donc uɣaleɣ ɣer lxedma-w normal. Composiɣ des chansons après. Xedmeɣ umbeɛd l'album-nni amezwaru, ttkumpuziɣ, fukeɣ. Asmi d-ffɣen Ferḥat, Imaziɣen Imula, Ɛebbuḍ, ffɣen di lḥebs, ṭṭfen-ten di lḥebs, les événements-nni 80. Asmi d-yeffeɣ Urezqi Ɛebbuḍ, ad t-idker Rebbi s lxir, xedmen un gala dagi di Ccerfa. Ssawlen-aɣ-id ay Iɛeẓẓugen i yettɣennin tout ça, ssawlen-d, nnan-d, "Truḥem, ad tqeṣṣrem, nruḥ." Wwḍeɣ ar dinna, qeṣṣreɣ, qeṣṣreɣ-d xemsa tuɣac, cinq chansons, yellan di la première cassette-nni. Asmi selkeɣ, ṣubbeɣ-d sur scène, iruḥ-d ar ɣur-i Urezqi Ɛebbuḍ. Uqbel ad ṣubbeɣ sur scène, yuli les escaliers-nni à la scène, yemsalam yid-i, yenna-d: "Yeɛṭik ṣṣeḥḥa." Yenna-d: "Ma les chansons-agi, la inu." Yenna-d: "Ihi, ma yella tebɣiḍ ad tenregistriḍ," yenna-d, "ad k-ɛiwneɣ." Yenna-d: "Ferḥat d aḥbib-iw." Nniɣ-as: "Ula nekk ssneɣ Ferḥat akkagi, mais ur nemxalaḍ ara mliḥ, bon, ssneɣ di la région n Iɛeẓẓugen." Yenna-d: "Ad s-iniɣ i Ferḥat ad k-iɛiwen, tout ça." Nniɣ-as: "Ad d-ifk Rebbi lehna." Akken i d-ṣubbeɣ, ufiɣ-d winna ixedmen la sono, Meṣṭafa Leḥsan. Dɣa yenna-d: "A Mhenna," yenna-d, "yeḥwaǧ-ak." Nniɣ-as: "Anɛam." Yenna-d: "Ma yella les chansons-agi?" Nniɣ-as: "Inu." Yenna-d: "Ihi atan le studio à ta disposition." Yenna-d: "Ma tebɣiḍ ad d-taseḍ, Ruḥ-d, yenna-d ur ttxelliṣeḍ ara, yenna-d ur ttxelliṣ ara duru. Yenna-d awi-d les musiciens, ruḥ-d ad tenregistreḍ men ɛandi. Nniɣ-as d'accord. Ruḥ nerna kan waḥed 10 yam, 15 n yum, jemɛeɣ-d akk les musiciens dagi deg Ɛeẓẓugen, nruḥ ɣer le studio, enregistrer l'album amezwaru. Hata-ya kid. C'est en 81 aussi. C'était en 81, d'ailleurs, yeffeɣ-d décembre 81. Tafat i udɣar. Tafat i udɣar. Très bien. Donc, on a brossé un petit parcours. Tura, ur ẓriɣ ara widak i d aɣ-d-ismeḥsisen, ad nestafut, icbi Rebbi, ad nsel dɣa i yiwet n tezlit si tezlatin n Mhenna Uzayed. Ur ẓriɣ ara ma ssutreɣ-d ad nsel tizlit anda-tt tafat n wallen-iw, ad as-d-slen i yimsefliden. Acu i tenniḍ? Très bien. Donc, widak i d aɣ-d-ismeḥsisen, tizlit anda-tt tafat n wallen-iw, attan di lxaṭer-nwen. Ul-iw iqubel lmeḥna, kra s-d-yezzin yemmut. Akem ul-im lebɣi-s yufa, s lferḥ imugger tafsut. Ay ẓriɣ uru Ay ẓriɣ uru, ay ẓriɣ uru, ay ixef-iw refd asefru. Truḥ tafat n wallen-iw, uɣaleɣ am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad sseḍlameɣ lmektub. Anda-tt tafat n wallen-iw, i uɣaleɣ am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad sseḍlameɣ lmektub. Ggran-iyi-d yir ussan, kfan fell-i mellula. Aɣrib ṭṭlam i d-yusan, tḍfer-it-id yir ḥala. Ggran-iyi-d yir ussan, kfan fell-i mellula. Aɣrib ṭṭlam i d-yusan, tḍfer-it-id yir ḥala. La ttruɣ f twerdet yefsan, ddeqs deg ur nemwala. Tettu-k as-xedmeɣ leḥsan, tbeddel-iyi s menwala. Truḥ tafat n wallen-iw, uɣaleɣ am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad sseḍlameɣ lmektub. Anda-tt tafat n wallen-iw, fi uɣaleɣ am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad sseḍlameɣ lmektub. Ay ass-n ideg i nemfaraq, qrib ddreɣ-d wallen. Ḥulfaɣ i wul mi iceqqeq, tasa-w truḥ d isyaxen. Ay ass-n ideg i nemfaraq, qrib ddreɣ-d wallen. Ḥulfaɣ i wul mi iceqqeq, tasa-w truḥ d isyaxen. Ḥuccen-iyi lwerd aleqqaq, ala amkan i d-yeqqimen. Ma yella s lebɣi sɛiɣ lḥeqq, mačči d ayen yessewhamen. Truḥ tafat n wallen-iw, uɣaleɣ am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad sseḍlameɣ lmektub. Anda-tt tafat n wallen-iw, fi uɣaleɣ-am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad ṣṣeḍlameɣ lmektub. Terra-yi lemḥibba wakal, rriɣ fi tebratin-is. Hdiɣ-as lehna s wawal, isra tḥaqer iman-is. Terra-yi lemḥibba wakal, rriɣ fi tebratin-is. Hdiɣ-as lehna s wawal, isra tḥaqer iman-is. Ccahma iɣaḍ-itt lḥal, ay d-iheddren d urfan-is. Win izerɛen kra d-yennal, ɣas ad iheggi iman-is. Truḥ tafat n wallen-iw, uɣaleɣ-am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad ṣṣeḍlameɣ lmektub. Truḥ tafat n wallen-iw, uɣaleɣ-am Sidna Yub. Mi bɣiɣ ad ṣebbreɣ ul-iw, ad ṣṣeḍlameɣ lmektub. Nesla-d Tafat n wallen-iw sɣur ucennay Mhenna Uzayed, ɛla kulli ḥal, c'est un clip i d-twalam. Tura ad d-zziɣ tamuɣli ɣur Dda Blal, ad ḍelbeɣ deg-s ula d netta ad d-iddem agambar, wa ad iwet tizlit i d as-d-iruḥen ɣef lxaṭer, attan di lxaṭer-nwen. Ur ẓriɣ ara d acu fayem ɣa t-id-yawi, mais ad as-ǧǧeɣ le choix i netta. Ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ lḥaǧa. Akka, Dda Blal, c'est un humanitaire, dɣa ahat ussan-agi waqila, d'après ce que tenniḍ-iyi-d berra usawaḍ, tenniḍ-iyi-d belli ussan-agi ad txedmem un gala, kečč akk d Akli Yeḥyaten, waqila un gala de solidarité di Tizi Uzzu i yimuḍan. Akka. D wis 4 i ccher-agi. Très bien, donc c'est un humanitaire, Dda Blal. Ayɣer nekk i d amaynu? Ayɣer nekk i d amaynu? Mi teǧǧiḍ ad ttruɣ s lehlak-iw. Ḥedd ma yeɛlem. Ayɣer nekk i d amaynu? Ayɣer nekk i d amaynu? Mi teǧǧiḍ ad ttruɣ s lehlak-iw, ḥedd ma yeɛlem. F lhemm-iw ar d-ssefruɣ. S lxeffa ad aruɣ ɣef medden i ixeddmen sseɛd-iw. Mi Kker-am ḍefreɣ iẓri-w ad aruɣ, ɛemmdeɣ ad ttuɣ wamag dur i d ccix. Yeqqar-iyi-d. Ayɣer nekk-id ma yella nnuṛ? Ayɣer nekk-id ma yella nnuṛ? Acuɣer nekk-id ma yella nnuṛ? Acuɣer nekk-id ma yella Ɛeddi tudert-iw i giɣ leḥsan, deg kul lǧiha ɛelleɣ-tt d rrezq-iw. Ad ǧeɛleɣ d nekk i tt-yesɛan, ur tettu leɛtab-iw. Ɛeddi tudert-iw i giɣ leḥsan, deg kul lǧiha ɛelleɣ-tt d rrezq-iw. Ad ǧeɛleɣ d nekk i tt-yesɛan, ur tettu leɛtab-iw. I ma tura tbeddel-iyi lmula, i ma tura tbeddel-iyi lmula. Ad tettu-yi lmelḥ ufus-iw, tettu-yi lmelḥ ufus-iw. Acuɣer nekk-id ma yella nnuṛ? Acuɣer nekk-id ma yella nnuṛ? Ayen zman nemɛaǧab, nemsaɛaf kra f kra. Ad nekkes aɣbel nerna leɛtab, di sin necrek lemḥibba. Ayen zman nemɛaǧab, nemsaɛaf kra f kra. Ad nekkes aɣbel nerna leɛtab, di sin necrek lemḥibba. Ma tura lɛeb teɣli syin nexla, ma tura lɛeb teɣli syin nexla. I ma tehder-iyi-d s tmara, ma tehder-iyi-d s tmara. tafeḍ axir-is. Ad teǧǧeḍ win igan leḥsan, ad terreḍ ṣṣber d aḥbib-is. Ad tfehmeḍ medden imi nnan, eǧǧ-it ad tafeḍ axir-is. Ad teǧǧeḍ win igan leḥsan, ad terreḍ ṣṣber d aḥbib-is. Ɣef yixef-iw terriḍ ṭṭlam, ɣef yixef-iw terriḍ ṭṭlam, ur yeggan deg lemnam-is, ur yeggan deg lemnam-is. Acuɣer Acuɣer Tanemmirt, tanemmirt a Dda Belɛid ɣef tizlit igerrzen aṭas, aṭas, i icebḥen aṭas, aṭas. Tellement avec la belle voix chaude n Dda Belɛid, vraiment c'est une superbe chanson. C'est une chanson, dagi sɛiɣ 23 sna di leɛmer-iw. Ça fait qu'elle est aussi vieille que ça, la chanson-agi, hein. Oui, am nekk. Eh ben, ass-agi, la chanson-agi a Dda Belɛid, zemreɣ ad k-d-iniɣ, elle est d'actualité. C'est une chanson éternelle ou, voilà. C'est une chanson éternelle, d'actualité. Elle sera toujours d'actualité. Ad d-iniɣ kan i yimsefliden n Radio Yanni belli ass-agi c'est une grande chance d'avoir deux grands artistes ar tama-w, Dahmani Belɛid yakk d Uzayed Mhenna, dɣa zemreɣ ad d-iniɣ si tgejda n ccna n teqbaylit, zgelli kan berra usawaḍ a Dda Belɛid. Madame, nnuba n tedwilt, isem-is Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Ur ẓriɣ ara zgelli, on a discuté akken un petit débat. D acu i d tamuɣli-inek ass-agi ɣef lḥala n tezlit taqbaylit? Ay adra mazal-itt ad tleḥḥu ɣur zdat? Ay adra teqqim deg ubrid? Ay adra, acu i d tamuɣli n Dahmani Belɛid neɣ Uzayed Mhenna f lḥala, l'état de la chanson kabyle ass-agi? Tamuɣli waqila nniɣ-ak-id sin imeslayen. Tamuɣli-inu, ayen ttwaliɣ, ayen akka d-ikeččmen ar tudrin, ayen akka ikeččmen di tmeẓẓuɣt n Leqbayel, ttagadeɣ ad d-yeglu s uhuddu-nneɣ. Xaṭer si Bni Hilal ar dagi, ar Ɛuqba bnu Nafaɛ, ar wiyiḍ, Imaziɣen qqimen d Imaziɣen. C'est-à-dire, Imaziɣen n Lezzayer, nekkes-asen amkan i wuccen, nekkes amkan i wuccen. Aql-aɣ deg idurar akk. Ḥerzen-aɣ-id les crêtes, tewwet lḥukuma ad tesseɣli taqbaylit, tesseɣli tamaziɣt, ma ad d-iniɣ taqbaylit, ad d-iniɣ tamaziɣt, rebɛa tɣemmar. Aytma di Lheggar, di Zures, di Ccenwa, di Mẓab, teslam akk acu iḍerrun tura déjà di Mẓab. Aṭas n lecɣal i d-iḍerrun. Ur d-ufin ara amek ara ɣ-hudden. Ceggɛen-aɣ-d arraw-nneɣ. Sseɣren-ten, rḥan-ten. Ceggɛen-aɣ-d le salafisme ar tudrin. Salafisme di tudrin, c'est-à-dire d ahuddu n leɛwayed. Nekk annect-agi ur qbileɣ ara, ɛeddiɣ ɣer usigi aneggaru d ayen i f-id-ihedder. Ilaq Leqbayel. Xaṭer mi yenker yiwen laṣel-is ur iban d acu-t. Ma d ṣṣeḥ mazal kra idammen. Ttbeddileɣ ara lǧelbab s lfuḍa neɣ s teksiwt. Nekk lferḥ-iw, ma bɣiɣ ad skecmeɣ tayri ar wul-iw, mi ara waliɣ taqbaylit telsa tisufin. Tesɛiḍ acu iɛeǧben di ddunit? Taqbaylit. Mi ara waliɣ telsa lfeṭṭa, telsa taksiwt, telsa lfuḍa, yettuɣal-iyi-d ṛṛuḥ, qqareɣ-as waqila mazal-aɣ ciṭuḥ. Mais avec l'invasion du salafisme, c'est la destruction de la Kabylie. Enfin, de toute l'Algérie. Akken akka. Ifennanen, ilaq ad rren ddehn-nsen ɣef wannect-a, xaṭer ma yella ass-agi, ma yella truḥ teqbaylit, nekkni acu nxeddem di ccna? Lḥukuma tesɛa le salafisme, tesɛa les non-stop. Awal yenna-t-id Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, taqbaylit mačči d ccḍeḥ kan. Taqbaylit d laṣel. Taqbaylit c'est une tradition. Taqbaylit d leɛwayed, akken xas awal-agi leɛwayed-nsen, nesseqdac-it di tmurt. C'est la dignité. Mais ass-agi ayen nettwali, lɛaǧayeb. Kra ifennanen, agaden ixeddmen lfenn, ixeddmen taqbaylit, ɛezlen-ten, rran-ten rrif. Agaden i d-yewwin abrid-nsen, ana d labas ɛlihum. Qqimeɣ-d nekkini d amjahed. Ki tettwaliḍ akkagi qqareɣ, lklac atan di tkeṛṛust. Ha? Mi kecmeɣ s amadaɣ aɛrab ilef. Si. Kecmen-aɣ-id ar daxel-agi, alors tura mi ad ten-Rebbi. Ifennanen-agi d-yeqqimen mazal-iten qeddcen ɣef teqbaylit. De faire barrage à ces gens-là. Les comités de village n tmurt n Leqbayel ilaq ad xedmen abarrage, d leɛwayed-nni kan ara yelḥun, ulac win ara ɣ-id-yawin ajdid. Xaṭer nekkni d iqdimen. Tanemmirt-ik. Ad d-uɣaleɣ ɣur Mass Mhenna Uẓayed, dɣa kif kif, c'est un petit peu dans le même contexte, puisque tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Tamuɣli n Uẓayed Mhenna ar tezlit taqbaylit, comment qu'elle se comporte ass-agi, la chanson kabyle? Acu ara k-iniɣ, tizlit taqbaylit, yettsemma, am wakken d-yenna Dda Rabeḥ, ad t-idker Rebbi s lxir, mačči am wid ass-a. Mačči am wid ass-a. Icba Rebbi les années 80. Dda Rabeḥ, Ṭaleb Rabeḥ, ad t-idker Rebbi s lxir. Imir déjà yenna-ak lfenn iɣder-ik lweqt. Di teswiɛt-nni, mačči tura am wid ass-agi. Zik bac ad iɣenni yiwen, ilaq ad yesɛu agerjum lɛali, ilaq ad yesɛu ameslay lɛali, ilaq ad yissin d acu d-yeqqar, ilaq mi ara tesleḍ ad d-trebḥeḍ lḥaǧa. Yella uḥezzeb. Yella uḥezzeb. Kullec. Yella uḥezzeb, yella leqder, yella le respect, voilà. Tura akka, nniɣ-ak-id, tura ma yella d yiwen ad d-yawi lḥaǧa, xas ixuṣ, ma yella d ciṭuḥ i ixuṣ, maɛlic. Ma yella d ciṭuḥ, yettsemma amzun akken yerna-d aẓru, xas ur iqɛid ara mliḥ. Yerna-d aẓru i lebni i ccna n teqbaylit. Ma yella d imeslayen-agi, ddem kan akka, menwala. Menwala, tout ça. Imeslayen menwala, aẓawan menwala. Menwala. Tuzma ad teddu kan s ayennat. Ur ẓriɣ ara, Mass Uẓayed Mhenna. Nnan-as i wuccen, nnan-as i wuccen, ay uccen, nnan-as, atan yufeg uyaziḍ. Yenna-yas, bɣiɣ akken ad iyi-yessili tuṭṭfa. Yenna-yas, ad iɛeddi kan i uḍref ad yeɣli. Yenna-yas, ad iyi-yessili tuṭṭfa. Netta tura ma yella d win ixeddmen lḥaǧa seg wul, yerṣa, Irṣa, ixdem-as lsas lɛali, yezmer ad ikemmel. Ma yella d anegzay kan, acemma kan, iqeddim neɣ sin kan ad yeɣli, d acu. Donc, ɛla ḥsab-ik keččini, la chanson kabyle ass-agi, elle se porte pas bien. Tamuɣli n Uzayed Mhenna. Txuṣ cwiya, txuṣ cwiya. Par rapport ar zik, neɣ Exactement, tura, llan, ɛla kulli ḥal, llan kra quand même, mazal, yenna-yak Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yas mazal irgazen lɛali, ɣas neqqar tekfa ddunit. Mazal llan igad ixeddmen lḥaǧa lɛali, ɣas neqqar yeɛni tekfa, tfuk, ur tfuk ara. Mazal llan igad ixeddmen quand même, aṭas inaẓuren, aṭas i ixeddmen lḥaǧa lɛali. Ma yella d igad-agi ixeddmen kan akk les chansonnettes-agi, tout ça, wigi diɣ ma yella zemren ad kemmlen, ad jebden iman-nsen, ad xedmen cwiya les recherches, yelha, ma ulac, acu ara k-iniɣ, ma ulac ur sen-, ulac Allah lḥedd ay atma. Ma ulac Allah lḥedd ay atma, akka. Ur ẓriɣ ara daɣen yiwen usteqsi nniḍen waki, axaṭer attan asma la d-jebdeɣ isteqsiyen dans le tas. Waki d yiwet n temseflit n Radio Yanni i d-yennan, ma teẓriḍ Uzayed Mhenna, mada bih, lukan ad as-tpoziḍ la question, donc, suivante, donc, la question d acu-tt, tenna-yak, Uzayed Mhenna ixdem durant sa carrière des duos. Ma yezmer, donc, ad aɣ-d-yénumérer les duos yakk i yexdem. Et quel est le duo i d as-yeɛǧben mliḥ? Enfin, les duos, xedmeɣ nekk Zuhra, fell-as yeɛfu Rebbi, zik Rebbi lǧennet. Xedmeɣ rebɛa les duos akked-s, rebɛa les chansons duo, tlata di la cassette-ines. La chanson-nni Tawizet ɣlayen, nettat i ixedmen la première version, nettat i ixedmen duo. Umbeɛd xedmeɣ d Yasmina, Fran Slim aṭas. Xedmeɣ yis des chansons duo. Xedmeɣ la deuxième cassette-ines et la troisième. Xedmeɣ Malika, yani. Malika. Xedmeɣ-as diɣ les duos. Ma yella ad k-iniɣ win akka i d-yufraren, acu, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ anwa i d-yufraren, wala ma zemreɣ, ur zmireɣ ara ad comparer, voilà, entre, ɛla ḥsab lɣaci, kul yiwen d acu i t-yeɛǧben, c'est-à-dire, voilà, lɣaci, exactement. Lɣaci kan i d-yeqqaren, lɣaci yeɛǧeb-asen mliḥ, yeɛǧeb-asen mliḥ le duo-nni xedmeɣ akked Yasmina, Ur tettweḥḥid ma sɛiɣ. Ad d-uɣaleɣ toujours, ad qqimeɣ toujours di la carrière-nni-inek. Ma nti akkaki, yiwen n lweqt akkenni, Mhenna Uzayed, il était régulier deg winat di la production des albums-ines. Yessuɣ tannumi i yimsefliden, umbeɛd ruḥ akkenni kan mi d 2007, umbeɛd ixdem un arrêt, i ccɣel, ur ẓriɣ ara, est-ce que zemreɣ ad semmiɣ belli qu'il a boudé son public, neɣ il a eu un accident de parcours, neɣ iḥbes, tekfa-yas l'inspiration, neɣ acuɣef en 2007, Mhenna Uzayed iḥbes, almi d 2013 akkin i d-yuɣal s yiwen uḍebsi d amaynut. Est-ce que nezmer ad nẓer d acu d ssebba n wannect-agi, a Mass Uzayed? Tura ẓriɣ mačči en 2007, c'est avant. Uqbel 2007 déjà, nekkini, la scène, j'ai quitté la scène en 2007, c'est vrai. Mais avant déjà, ur d-ssufɣeɣ ara. Ur d-ssufɣeɣ ara aṭas, en 93, 93 ar da, qqimeɣ ur d-ssufɣeɣ ara, mais ttkumpuziɣ, xeddmeɣ i wiyiḍ, yeɛni, aṭas umi xedmeɣ, xedmeɣ i Naṣer, xedmeɣ i Zayed, xedmeɣ Muḥ Usɛid, xedmeɣ, aṭas umi kumpuziɣ. En 2007, ruḥeɣ qeṣṣreɣ yiwet tmeɣra, ǧiha n Iferḥunen, deg Belqisem, plus exactement. Xedmeɣ tameɣra dinna weḥd-i. Wwin-iyi-d la sono ur telha ara mliḥ. Donc, ulac, ur tesɛi ara les retours. Ḥerṣeɣ iman-iw cwiya, weḥd-i xedmeɣ tameɣra-nni, d aḥbib-iw. Imi kfiɣ tameɣra-nni, ǧwayeh n 3h30 du matin, imi tt-kfiɣ, j'ai enchaîné waḥed 13 tuɣac neɣ 14 tuɣac, les chansons akkenni, ta deffir ta, j'ai enchaîné. Le public yelha, yeɛǧeb-iyi le public, yeɛni, bien. Ceḍḥen, aɣebbar, wihen, ḥaṣun, yekker akk, nekkini ddiɣ-asen di lebɣi, ḥerṣeɣ iman-iw cwiya. Juste, imi enchaîniɣ lqahwa ɛla xir, ǧuɛen 3h du matin, 3h30 akkenni. Ṣubbeɣ di la scène, ufiɣ-d yiwen yeṭṭef tabidut n waman, deg-s les glaçons. Nekkini, fudeɣ, swiɣ akkenni, kkseɣ fad, dɣa helkeɣ. Helkeɣ taɣect-iw, ur ẓriɣ ara, sḥerqeɣ les cordes vocales, je sais pas. Après, sya, nniɣ-as amer teqfel kan taɣect-iw imir, ssmana neɣ acu ad d-tuɣal, ulac. Sya, sya, ulac. Ruḥeɣ ɣer ṭṭebba, ẓriɣ ṭṭebba, rebɛa ṭṭebbat ɣur ruḥeɣ. Ttawiɣ des médicaments, tout ça. Alammi d 2011. 2011, yenced yiwen ɣer tmeɣra d aḥbib-iw, dɣa dinna, lǧiha-nni, deg Ixdacen. Ruḥeɣ ɣer dinna, llan des chanteurs, sxedmen tameɣra. Nekkini ad truḥeḍ kan ad teččeḍ imensi, ad neqqim, ad nqeṣṣer, ruḥeɣ. Wwḍeɣ ɣer dinna, tenṭeḍ-iyi-d yiwet temɣart. Imi nettferriǧ akken, tenṭeḍ-iyi-d yiwet temɣart, tenna-d di leɛnaya-k a Mhenna, ali, kumaṣi-yaɣ tameɣra-agi, ǧwaḥ 11 n yiḍ akken, tenna-d atan gguman ad kumaṣin, ɛedda ad tkumaṣi. Nniɣ-as, a yemma, nekkini ur d-ruḥeɣ ara ad ɣenniɣ. Nniɣ-as, nekkini helkeɣ taɣect-iw, nniɣ-as, ur d-ruḥeɣ ad ɣenniɣ, ruḥeɣ kan ad ččeɣ imensi, ad waliɣ. Tenna-d xaṭi, tenna-d taddart kamel, ar ɣur-k i d-nruḥ. Nniɣ-as, nekk la m-d-qqareɣ, wala ma ur d-ruḥeɣ ara bac ad ɣenniɣ. Tenna-as, helkeɣ, tenna-d, a mmi teḥliḍ, ali kan. Wellah ara kan. Tenna-d, a mmi teḥliḍ, ali, ali kan, dɣa nnan-d akk imeddukal-nni-inu akk qqimeɣ akken. Nnan-d, yas di lebɣi d tamɣart, lbaraka, ḥaṣun, ali, qeṣṣer-as-id ahat yiwet, neɣ ayen tzemreḍ. Dɣa uliɣ, uliɣ sur scène, les musiciens-nni déjà la région-inna, ssnen akk, ssnen les numéros, numéro-inu, tout ça, ssnen le catalogue. Dɣa kumaṣiɣ. Kumaṣiɣ, dɣa ggumaɣ ad d-rseɣ. Uɣaleɣ ufiɣ iman-iw, uɣaleɣ tserreḥ taɣect-iw, normal, tout ça. Dɣa xedmeɣ tameɣra-nni, ḥseb, nekk akk i iɣennan aṭas. Azekka-nni slan akk tudrin-nni à côté, tout ça, slan deg Messuḥan, slan deg Ililten, slan, uɣaleɣ ɣer la, ɛennun-iyi-d umbeɛd. Dɣa uɣaleɣ ɣer tmeɣra. Uɣaleɣ ɣer la scène, asmi uɣaleɣ ɣer la scène, dɣa yalla. Nɛawed nettemlal après. Ma yella tmeɣriwin. Voilà. Akked Belɛid plusieurs fois, et les associations akked Belɛid, dayem. Tura, xedmen lḥaǧa pour l'humanité, ur la s-iruḥ ara. Ur iruḥ wara. Ur iruḥ wara, bien sûr, ur iruḥ ara. Déjà, ass-agi, aql-aɣ nerza-d ar dagi ɣur-wen. Rien que pour satisfaire déjà les auditeurs, les auditeurs, parce que quand même, yiwen am Uzayid, yiwen am Deḥmani Belɛid, quand même, aṭas n widak i ken-iḥemmlen, ɣas kunwi ur ten-teẓrim ara, nitni ẓran-ken. Ata, yettaḍsa-d. Lɛezma, nḥemmel-iten mliḥ déjà. Xaṭer lukan mačči d nutni, tili nekkni ur nettili ara, même pas, hein? Voilà. Tili, acu ara nexdem? C'est grâce à eux qu'on est là, mais on essaie toujours de dire des choses akken llant. Exactement. Mačči akken i tent-nebɣa, xaṭer akken tent-nebɣa ur tent-nufi ara. Mi nettnaɣ fell-asent, bac ad ilint akken i tent-nebɣa. Toujours, d imsefliden kan iwumi la nteddu di lebɣi, nniɣ-d belli yella yiwen uqcic n Uẓeffun n Lǧemɛa, qqaren-as Nabil, et donc il a posé aussi une question, yenna-yak, nudaɣ-d yakk les clips i yesɛa Mhenna Uzayed sur internet, yenna-k muqleɣ-d akk les photographies i yesɛa, yenna-k leɛmer t-walaɣ yeṭṭef amundu la d-icennu. Yenna-k ayadra icennu, iseqsi l'instrument neɣ icennu kan. Donc, c'est une question, donc, ulac kan amaraz. Ttqeṣṣireɣ cwiya, iman-iw kan, ttqeṣṣireɣ i yiman-iw, tout ça, mais i tmeɣriwin, l'enregistrement, tout ça, ur ttqeṣṣireɣ. Ur ttqeṣṣireɣ ara, très bien. D'ailleurs, donc, tineggura-agi, deg wasmi akken kan commencé ad serrḥeɣ ciṭuḥ, xedmeɣ l'accident, donc sɛiɣ les broches. Donc sɛiɣ des broches, tura, lukan ad qeṣṣreɣ kan akka, 3, 4 minutes, tura sɛiɣ les broches dagi, donc akken kan commencé ad ḥeffḍeɣ akk mliḥ, tout ça, serrḥeɣ, xedmeɣ l'accident, donc. Très bien, donc j'espère, Nabila, tu as eu ta réponse. Voilà. Voilà, très bien. Tura ad nuɣal daɣen toujours kan ma Deḥmani Belɛid, Allah ibarek, atan yefka-yaɣ-d dagi kan yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa iḍebsiyen i d aɣ-d-yefka pour la radio. Donc, très bien. Donc, tura ur ẓriɣ ara, Mass Deḥmani Belɛid, ma yella nuɣal-d akk ɣer dagi kan, c'est-à-dire keččini asmi truḥeḍ tecnuḍ les maisons d'édition, ur d-temlaleḍ ara uguren? Tuɣac llant, abeckiḍ atan tenniḍ-iyi-d yella. Comme une lettre à la poste. I winna avec les éditeurs, ur tufiḍ ara, Non. Aucun souci, walu, par rapport à les produits-inek sur le marché. Tzemreḍ ad aɣ-d-tmeslayeḍ akka cwiṭ, amek, c'est-à-dire le mode de commercialisation des œuvres-inek? Ça va. Acṭar Terbiya, aṭas i ixuṣṣen, bien sûr. Mais c'est vrai, llan des produits ur nettaf ara sur le marché. Mais tura ad izmen, axaṭer les produits, nniɣ-ak-id, aṭas i yeffɣen di Lmerruk, ssufɣen d icelḥiyen, llan wigad yeffɣen di Fransa, win i ten-yessufɣen exactement d Udayen, c'est des juifs marocains. Et il y a l'édition Nina Disques, il y a l'édition l'Oasis, il y a l'édition l'Atlas, et aṭas des éditeurs. Et tura, ad ten-id-ssekcamen, c'est-à-dire, mi nekkini sya ar dagi, sya ar dagi, ad ṭṭfeɣ yiwet i teqdimin, ad tt-id-sedduɣ di lecɣal. Mais ayen yettusejjlen di ṛṛadyu, s les orchestres de la radio, la télévision algérienne, widak, c'est des MP3, ffɣen akkenni avec les orchestres-nni, parce que c'est des grands musiciens i ixedmen yid-i, yernu ur bɣiɣ ara ad qqareɣ mes 20 ans. Moi, mes 20 ans, je les garde toujours jusqu'à devenir. Pourquoi pas, bien sûr, bien sûr. Daɣen yiwen usteqsi nniḍen, toujours ad d-uɣaleɣ ad qqimeɣ toujours dagi di les produits-agi, donc, i tesɛiḍ. Zgelli, nemmeslay tenniḍ-iyi-d belli llant kra n tezlatin, ulac-itent dagi en Algérie, parce que ttwasejjlent di berra, commercialisent di berra. Non, ttwasejjlent di Lezzayer. Di Lezzayer. Mais ttwafɣent berra. Voilà, édité di berra. Xaṭer nekkini d yiwen lɛebd, je n'ai jamais quitté le territoire national, ur sɛiɣ ara passeport ar tura. Mais les éditions ffɣent-d di berra, di Maroc, di Fransa, j'ai des contacts avec des chanteurs, wigad i yezwaren déjà lecɣal, c'était des présentations, ttwaxedmen lecɣal berra. Pour l'instant, akken teẓram, leḥwal-iw amek. Nord, ula Lezzayer, almi d 88, 88, yennulfa-d Ɛebbasi Lmadani, aql-i mazal-iyi yid-sen. Ma nuɣal daɣen toujours Mhenna Uzayed, ma yella acu i tenniḍ, ad ḍelbeɣ deg-k abaḍ n tezlatin, xtar-d yiwet, tin tebɣiḍ ad as-d-nsel. Nekkini acu bɣiɣ ad yi-d-yawi, ad yi-d-yawi imeslayen-nni n zgelli. Ba, ad ten-id-yawi, ad ten-id sur antenne, ad ten-id-yawi. Xas kan akka d awal. Alors, tenniḍ-iyi-d le premier couplet iɛedda, le deuxième iɛedda, le troisième iɛedda, le quatrième ini-ak ḥbes-it. Ba, Dda Belɛid ini-ak abrid-agi, le quatrième. Abrid-agi, awi-ten-id di tlata, tessedduḍ-d quatrième. Ur d-yeffiɣ ara a Belɛid akka. Ah. Ulac ayen ad nefhem, est-ce que nezmer, neḍmen ad nidir azekka? Non. Walac ad d-iqqim d lewṣiyat i win ad d-iruḥen deffir-neɣ. I d-fkeɣ ad teɣliḍ keččini. I d-fkeɣ kan ad teɣliḍ kečč, ɣaḍ. Nekk ad s-ternuḍ sûr, ad s-ternuḍ ciṭuḥ n lmelḥ irkul, ad yi-tessufɣeḍ mieux. Ẓer ma teddiḍ-as di lebɣi n Dda Belɛid, ulac uɣilif. Isfallen-nni ɣ-d-wwiḍ zgelli, awi-aɣ-ten-id ad sen-slen imsefliden, parce que, justement, d lecɣal am wigi i ilaq ad lḥun di teqbaylit, axaṭer d ayen neḥwaǧ i teswiɛt-agi. Asmi ara d-naf iman-nneɣ, ubeɛd nezmer ad nzenqer. Mais pour l'instant, d ayen neḥwaǧ. Atan ar ɣur-k a Dda Mhenna. Tagi d tizlit teffeɣ-d yakan, Lezzayer. Ɣas uha Lezzayer, ala si flan d wi flan, iwumi d-tṣaḥeḍ akken mewɛud, a Lezzayer, i nekni wid aɣ-yilan, mel-aɣ-d anwa ad aɣ-yesɛun. Wa yeḍrura, wa yeḥmed Rebbi yeckeṛ-it. Gerrzen ɛecṛa, lewluf ttraǧun talwit. Uha Lezzayer, tesɛiḍ lgaz di ṣṣeḥra d wat iɛebbaḍ meqqrit, a Lezzayer, mačči d abeddel iqerra i s ara nettu tiɣrit. Nniɣ-as ḍaɛet tebreq, nniɣ-il ad tbeddel fell-aɣ. Mazal ad nreq d ayen wwan wulawen-nneɣ. Uha Lezzayer, waqila f wadim yeḥreq, icuhwa-d idammen-nneɣ. A Lezzayer, tikkelt-a ugadeɣ ad nefreq nekk akked widen ḥemmleɣ. Si lhemm ɣer lhemm, win udan f lhemm yufa-t. Yekfa usirem, ṭṭlam yezwar-d ar zdat. Uha Lezzayer, ma s uqendur d imeḥrem i s ara ɣ-d-tban tafat, a Lezzayer, wa isumm tagris yessusem, wa yettbeddil di ṣṣrayat. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Dda Mhenni, tanemmirt-ik. Aql-ak tkemzeḍ-iyi. Dda Belɛid. Naɛam. Daɣen, toujours ass-agi ur d awen-nettserriḥ ara kan akkaki. Ad nprofiti le maximum, madam Agambar atan dinna. Muqel daɣen ma ad aɣ-d-ternuḍ yiwet n tezlit. Daɣen, ilmend n widak i la ɣ-d-yettwalin. Après ad d-nawi yiwet akken i d lwaḥid vers la fin. Ad tt-id-nawi akk akken. Lukan mačči d nutni ad ḥebseɣ ccna. Justement, c'est une cigarette. Aya, très bien, truḥ srid. Tewteḍ-iyi a gma tasa, ur k-ɣaḍeɣ ur d tettruḍ. Tewteḍ-iyi teḥzen yemma, d ddnub-is ḥader ad tettuḍ. Tewteḍ-iyi a gma tasa, ur k-ɣaḍeɣ ur d tettruḍ. Tewteḍ-iyi teḥzen yemma, d ddnub-is ḥader ad tettuḍ. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi deg lewrata, mačči-tt akk ma ad terwuḍ. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi deg lewrata, mačči-tt akk ma ad terwuḍ. Iɣes-iw deg ufus-ik yeẓda, mazal deg-s tettsummuḍ. I k-lliɣ deg leɛnaya, terẓem lemɛahd ad tettuḍ. Iɣes-iw deg ufus-iw yeẓda, mazal deg-s tettsummuḍ. I k-lliɣ deg leɛnaya, terẓem lemɛahd ad tettuḍ. Ddunit-agi d leqraya, kul amdan yesɛa nnuba, asmi ara tzemḍ leḥyuḍ. Ddunit-agi d leqraya, kul amdan yesɛa nnuba, asmi ara tzemḍ leḥyuḍ. I teččiḍ kullec ad yekfu, ḥṣu ddunit d lfani. Seqsi Belɛid ad k-yeḥku amek teḍra d leflani. I teččiḍ kullec ad yekfu, ḥṣu ddunit d lfani. Seqsi Belɛid ad k-yeḥku amek teḍra d leflani. Ddunit-agi d aɣurru, ar d ak-tuɣal d asaru, ad tfehmeḍ deg lemɛani. Ddunit-agi d aɣurru, ar d ak-tuɣal d asaru, ad tfehmeḍ deg lemɛani. abarud ad ten-iru, ddnub-is ad yeqlil. Kra n wi jerḥen yettru, yiwwas ad s-d-issis lferḥ. Beṣṣeḥ abarud ad ten-iru, ddnub-is ad yeqlil. Kra n wi jerḥen yettru, yiwwas ad s-d-issis lferḥ. Kečč ɛic am bururu, ɣef lɛibad ur ttlumu, terjuḍ akken yali ṣṣbeḥ. Kečč ɛic am bururu, ɣef lɛibad ur ttlumu, terjuḍ akken yali ṣṣbeḥ. Tewteḍ-iyi gma tasa, ɣur-k ad ɣur-d tettruḍ. Tewteḍ-iyi ḥzen yemma, d ddnub-is ḥader ad tessuḍ. Tewteḍ-iyi gma tasa, ɣur-k ad ɣur-d tettruḍ. Tewteḍ-iyi ḥzen yemma, d ddnub-is ḥader ad tessuḍ. Suffeɣ-iyi di ttrika, terriḍ-iyi-d lewrat, mačči-tt akk ma ad terwuḍ. Suffeɣ-iyi di ttrika, terriḍ-iyi-d lewrat, mačči-tt akk ma ad terwuḍ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Imsefliden, timseflidin, ass-agi ad nexdem yiwen n ccɣel, icbi Rebbi d amaynut di nnuba-yagi, madam atan dagi yiwen ccix Ddeḥmani Belɛid, ad t-nesteqsi, ad aɣ-d-yini d acu yakk n lemwazen i tessexdam, neɣ i ssexdamen di la chanson kabyle, d ayen umi neqqar balak ahat ṭubwa, s yisem-agi, bon, s taɛrabt ɛla kulli ḥal, mais keččini s yiman-ik, d anaẓur, d afennan, mada bina ad aɣ-d-tiniḍ d acu yakk i yellan di la chanson kabyle. Di ṛṛuḥ-nneɣ, ur neffiɣ ara les modes universels. Tesɛa, ma teṭṭfeḍ Yidir, teṭṭfeḍ surtout Yidir, Yidir, il a fait des choses meqqrit, ṛṛuḥ n teqbaylit. Et les percussions, toujours, yessexdam les percussions traditionnelles. Surtout amendayer, ṭṭbel, lecɣal. Mais yella ur d-yenni ara kullec. Ifuk ara awal, ur ẓriɣ ara ar zdat, ḍemɛeɣ ahat ad ikemmel, mais yella wacu yellan. Mais ad nezwir i ṭṭbur. Llan sebɛa. Ma d-yenna sebɛa ṭṭbur, ça veut dire c'est les sept notes de musique. Anda tebɣam ad nkumaṣi? Ad nkumaṣi deg wid-nneɣ? Wid i tessexdam la chanson kabyle, mada bina, wigad i tessexdam s ṭṭaqa la chanson kabyle. Ad nsel un petit passage si lmewwal. Ad k-id-fkeɣ lmezmum. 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 troisième. Nɛeddi ɣer Si Ḥli. Si Ḥli. Si Ḥli. Si Ḥli, yella daɣen Sika, ur ẓriɣ ara est-ce que Sika, oui. Sika. Sika, Sidi Mesɛudi. Sika. Ḥbibi, wi d aɣezfan kamel. Ḥemmel mliḥ ṭṭbeɛ-agi n Sika. Sidi Mesɛudi, Rebbi, yessexdem aṭas ɛziz. Swaswa. Ay amuḍay, ṣber ur ttru. Ceyyeɛ tabrat. Ceyyeɛ tabrat. Sika. Tura, rniɣ-d, ur ẓriɣ ara ma yella iṣeḥḥa wamek akka i t-id-semmiɣ, Zidan. Zidan. Zidan, axaṭer Atali. Ḍefreɣ iṭij s wallen-iw, iɛedda tmurt-iw. Walaɣ-t iɛedda yessufa, iɛzizen d lwaldin. Icedhan wul-iw, ixaq yebɣa ad t-iẓer. Ya Ṛebb leḥnin, ya Ṛebb leḥnin, ya Ṛebb leḥnin, ya Ṛebb leḥnin, tseḥneḍ win anda muḍin. c'est Zidane. Zidane, voilà, Zidane. Ur ẓriɣ ara daɣen toujours, axaṭer nekk, bon, je suis pas vraiment connaisseur, ad d-iniɣ Lbayati. Bayati. Lɣarib, Lɣarib Bayati. Lɣarib, Lɣarib Bayati. Wagi, donc, Lɣrib Bayati. Lɣrib Bayati. Ah, ouais. Aywa. Lǧarka. Vas-y, a Dawda. Wagi Lǧarka yesɛa ɛemmi-s rrif-is Leɛraq. Mi Leɛraq yettwaqsam en bémol. Lǧerka d arraw n leɛmum. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ leɛraq ur d-iseddu ara lǧerka, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lǧerka ur d-iseddu ara leɛraq. Mais bac ad ten-yexdem yiwen, ilaq ad yili d aṣniɛi, ilaq ad yili déterminé i lxedma-ines. Maya. Rmel Maya. Tanemmirt, tanemmirt. Donc, ass-agi, normalement, Ccix Zerruqi Ɛlawa, Allah yerḥem ccix-a. Donc, normalement, ass-agi, newwi-d lḥaǧa jdid di tedwilt, imi dɣa atan sfayden imsefliden s ṭṭubuɛ-agi akk i d asen-tefkiḍ s yismawen-nsen, newwi-d quand même tesɛa ṭṭubuɛ. Donc, ad d-smektiɣ kan, donc, yella Lmewwal, yella Lmezmum, yella Si Ḥli, Sika, Zidan, Lbayati, Leɣrib, Lǧerka, Si Ḥli, Lmaya, akked tenniḍ-iyi-d Lǧerka akked Leɛriq, akken i... Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ yiwen ur d-iseddu ara wayeḍ. Voilà. La ttwaliɣ dakken di l'album-agi-inek aneggaru, teskecmeḍ-d un instrument, ce qu'on appelle, donc, c'est du traditionnel, donc d ṭṭbel. Ttwaliɣ dagi kan ṭṭbel, c'est toute une équipe i d-ikecmen deg winat, di l'enregistrement-agi-inek. Même leɣwayeḍ. Voilà. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ d anta tarbaɛt-agi kan i d-tkecmeḍ? Tarbaɛt-agi, Ccix Buzid, atan nniɣ-d. Atan yella dagi justement di la jaquette, ou même par la même occasion, atan dagi un élément, Malik, atan dagi un élément du groupe. Wagi ttaraben d'ailleurs, mi d-ikcem s studio, nniɣ-as, a Malik, Buzid, illa Majid, Lɣiḍa, Ḥsen, nniɣ-as, voilà, nekkini, hata wacu d-wwiɣ. Asmi hedreɣ yid-sen, fkiɣ-asen, yeɛni acu i ilaq ad xedmen, ufan iman-nsen. Zemreɣ ad k-id-iniɣ ayen yellan daxel-nni, si l'essai amezwaru xedmen, ur s-ɛawdeɣ ara. Nutni ǧeɛlen c'est un essai, mais à la fin c'est pas un essai. Ils ont fait le travail complet. Ils ont fait le travail complet. Nniɣ-as, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est bon. Nnan-d dayen, nniɣ-as dayen. Le résultat, n yimsefliden, d nutni ad d-ifakken awal, akk d nutni. Ba, Malik, dɣa, puisque par la même occasion, atan dagi ɣer ɣur-neɣ, dɣa aql-ik-id srid lemwaji n Radio Yanni. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ amek i k-tecrek lxedma, kečč d Deḥmani Belɛid, amek armi d-tufam iman-nwen, tkecmem s studio, iwakken ad teskelsem akk d uḍebsi-agi aneggaru n Deḥmani Belɛid? Bon, yenna-d Dda Belɛid, nemlal akkagi, dɣa yenna-yi-d, "Iyya-d ad nseyyi." Yenna-d, "Iyya-d ad nseyyi, ad nwali ma yella d acu ara d-yeffɣen." Dɣa nruḥ ɣer ustidyu. Ɣer ustidyu, nekcem, dɣa ikumaṣi-d, yenna-k, "Ihi, wwet, seyyi, yenna-k, nekk aɣbel deg-i." Dɣa nxemmem-as Zendali, après nekcem ɣer ṛṛwaḥ d tuɣalin, après, netta diɣ ixemmem lecɣal-is, yewwi-d Lǧuher, Lǧuher tameṭṭut-is, après tfini lecɣal. Mi kumineɣ ara ad d-iffeɣ akk ccɣel-agi, amek yella kan nruḥ-ut Dda Belɛid, asmi s-nesla d leɛǧeb, daɣen iqqan nebɣa ad d-nessufeɣ a sidi iman-nneɣ, Netta tura nniɣ-as ma ulac Lǧuher ur d-nessufuɣ ara. Tura Lǧuher-agi kan, neẓra, bac kan ad ẓren imsefliden belli d tameṭṭut, d tamuḍint, elle vient de faire l'opération, ur tezmir ara ad tili dagi, mais pour la prochaine fois, vous êtes invité chez moi à la maison. Inchallah. Inchallah, inchallah, y a pas de problème. Gma, mon frère, il est toujours avec moi. Allah ibarek. Dɣa, Malik, ur ẓriɣ ara ma yella yekfa ameslay-is. Mazal, ad d-rnuɣ ciṭuḥ. Vas-y, ruḥ. Après, Dda Belɛid yenna-d, yenna-k di leɛnaya-k, xdem-iyi-d yiwet taɣect n Crifa. Akken i tt-id-yexdem, dɣa ruḥ, dɣa nekkini ad s-tafeḍ akken i kan, s ṭṭbel kan, lɣiḍa, lemdayer. Asmi i d-yefka CD, ufiɣ dɣa tameṭṭut tesseɣli-d, dɣa nniɣ-as, ihi d ayen ur nettuɣal ara ad nexdem CD weḥd-i neɣ lwaḥid. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Ur ẓriɣ ara, Dda Mhenna, keččini, d acu i d awal-ik ɣef uḍebsi-agi, ahat, c'est sûrement ad yili tesliḍ-as, aḍebsi-agi aneggaru n Deḥmani Belɛid. Oui, bien sûr, sliɣ-as, yeɛǧeb-iyi mliḥ. D'ailleurs, d lḥaǧa, yewwi-d lḥaǧa tajdidt, jamais, jamais sliɣ akkagi, iwa lbeɛḍ, il a pensé ad ccɣel-agi ad yexdem ṭṭbel, lɣiḍa, leɣna daxel, tout ça. C'est un folklore, ça. Ad tesleḍ, c'est le folklore daxel, le vrai folklore. Ccɣel, ma tesleḍ, tkecmeḍ daxel-is, ad d-temmektiḍ am akken ttɣennin zik, mebla l'enregistrement, qbel l'enregistrement. Aql-ik di la Kabylie. Aql-ak di ccɣel, am akken ad zwiren yergazen, ad ttɣennin, tilawin di tama-in akkin, deffir, ad ttɛawadent, ibenduyar daxel, ṭṭbel, lɣiḍa, tout ça. Ccɣel am akken d tameɣra, leḥḥun, tu vois, yella wacu ad timaginiḍ, ad timaginiḍ ccɣel d lfenn n zik, maḍi d aqdim, uqbel akk les CD, uqbel les cassettes, uqbel, icebbeḥ Rebbi am akken ttɣennin at zik, uqbel ad lecɣal-agi. Donc, lḥaǧa, c'est un vieux folklore. Amkan i tenniḍ, ɛni keččini tettaruḍ u txeddmeḍ tuɣac n leɣna i wiyaḍ. Aṭas icennayen i yecnan ayen i yura Uzayed Mhenna. Ur ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nemmeslay akkagi s umata, d anwi-ten akk wigi iwumi i turiḍ. Ulamma llan ahat kra ur beqqun ara ad d-inin yura-yi flan, mais ad ten-neǧǧ kan di sriya, mais du moins wigad i yeddiklarin les chansons-nsen, akkagi turiḍ-asen-ten keččini. Ẓriɣ, d'ailleurs, imi xedmeɣ le CD-agi aneggaru, i d-yeffɣen 2013-agi, yusa-d yiwen ar ɣur-i, yenna-d, bɣiɣ ad k-xedmeɣ un hommage. Yenna-d yiwwas, ad organisiɣ akkagi, ad nawi des chanteurs, imdukal-ik, tout ça, ad k-nexdem un hommage. Ad k-nexdem tajmilt, nniɣ-as d'accord. Yenna-d ihi, yenna-d en même temps, yenna-d bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel la revue akkagi, yenna-d, ay d-ketbeḍ akk les chansons-inek irkul akk tid turiḍ irkul. Yenna-d ay d-ketbeḍ, yenna-d ad xedmeɣ ccɣel la revue, yenna-d en même temps, kul la chanson ad tili une photo, tout ça, nruḥ nexdem des photos, nexdem kullec. Ketbeɣ-d akk les chansons i ɣennaɣ nekkini. Umbeɛd, asmi i xedmeɣ leḥsab, les chansons i xedmeɣ i wiyaḍ, ufiɣ d ayen xedmeɣ i wiyaḍ aṭas, wala tid ɣennaɣ nekkini. Ufiɣ llant waḥed xemsa neɣ setta tezlatin zzyada, wid d ayen xedmeɣ i wiyaḍ aṭas, wala seddaɣ-d kra akka, tid ɣennaɣ kan nekkini, akka Zayed, par exemple, tella une chanson, seddaɣ-tt-id di CD-nni n Zayed amezwaru-nni. Seddaɣ-tt-id i la revue-nni, wanag tiyaḍ akk, xedmeɣ i Naṣer, xedmeɣ i Muḥend Usɛid, xedmeɣ i Zayed, xedmeɣ i Malika, la cassette tamezwarut, plus quelques chansons de la deuxième, xedmeɣ kra, xedmeɣ i Yasmina, tout ça, mais tidak ur tt-id-seddiɣ ara di Tacennayt Zuhra, est-ce que yella wasmi d as-turiḍ kra neɣ? Fell-as yeɛfu Rebbi, Zuhra, jamais uriɣ-as lḥaǧa. Jamais, ur s-uriɣ ara. Très bien. Xedmeɣ-as trois duos, Ṭaleb Aruyi, tout ça, mais mačči tewwi-t-id yid-s. Winat, ccna, les galas, les galas i txedmeḍ keččini, a Mass Uzayed, les galas. Les galas, xedmeɣ aṭas i xedmeɣ. D'ailleurs, xedmeɣ di Fransa, xedmeɣ cwiya di Fransa les galas. Dagi ur xedmeɣ ara aṭas les galas. Dagi d timeɣriwin i s aṭas, les associations, timeɣriwin, tout ça. Les galas xedmeɣ, asmi wwḍeɣ ɣer dinna Fransa, xedmeɣ xemsa les galas. En 5 mois, xedmeɣ xemsa les galas i Paris. En 91, 91 xedmeɣ akked Kamal Ḥemmadi, yekk Rebbi s lxir, akked Nura, yekk Rebbi s lxir aussi, ttsellim fell-asen. Yella Caɛu, tella Cabba Zahwaniya Ṣṣɣira, tella Yasmina, nekkini, Ccab Qadda, nexdem la tournée. Même Ccab Qadda txedmeḍ yid-s? Même Ccab Qadda xedmeɣ yid-s. Wigi nexdem la tournée, xedmeɣ deux galas, mais kan akkagi d la chorale avec Ayt Mengellat i Lyon, akked l'Olympia. Ça va, ddeqs quand même, une bonne carrière. Une bonne carrière. Donc, lweqt atan iḥerṣ-aɣ. La nteddu ɣer taggara n tedwilt. Ad ak-nefk ameslay, Mass Deḥmani Belɛid. Ma yella tenniḍ-d awal n taggara, uma waqila atan tezwareḍ-d awal, wissen d acu ara s-d-tiniḍ i Uzayed Mhenna, atan ur sawaḍ ara ɣur-k. Hada kan ad d-tiniḍ i nekk acḥal n tikkal i nemlal, wallah ma zemreɣ, ur cfiɣ ara, ur zmireɣ ara ad d-ḥesbeɣ. Ad d-iniɣ kan yiwen wawal, tura, wagi 84, 2014 yeffeɣ, j'ai un autre, commencé le mois de mars-agi. Mais le prochain abrid-agi, normalement, ad d-hedreɣ yid-s akked yimsefliden. Ah ouais. Ah, la prochaine, win ad d-yasen, ma nedder ɣezzif leɛmer, 2015, on va la faire en duo. Eh ben, très bien, dagi, c'est un scoop, ayagi la d-tefkiḍ. Hein? Ok, c'est un scoop. Hein? C'est un scoop. Uma hadi qelfik ad tqebleḍ. Ah oui. Tusiḍ-d ar lfen tufiḍ-iyi-d da. Akka. Wa ad tt-nexdem. Mazal xaṭi mazal. Mais inchallah, qbel ad nefk 2014, on va faire une préparation. Nekk akked. Voilà. Xas akka d imɣaren zyan ur nzyin armi nesɛa zzher. Eh ben, wagi d awal-iw aneggaru. Awal-ik n taggara i yimsefliden, a Mass Deḥmani Belɛid. Imsefliden ad sellmeɣ, mačči kan ɣef Leqbayel, ad sellmeɣ ɣef ddunit merra, ɣef kra n win yeddren. Mi, Imaziɣen? Anga ma llan. Anga ma llan. Ad d-tawiḍ yiwet, ad d-tawiḍ yiwet. Ḥeqq ṣubu. L'avenir, il est devant nous. Je sais que la vie, c'est une autoroute, mais je suis presque à la fin, mais, mazal, mazal, je raconte ce qui me reste, mazal lxir ar zdat. Chemin-inu, mais la prochaine, maintenant, c'était moi et toi. Eh ben voilà. Dda Mhenna, awal-ik n taggara. Fell-as d-répondre. Awal n taggara, s-niniɣ, ssiwḍeɣ azul i yimsefliden n Radyu Yani. U ad ttsellimeɣ ɣef Leqbayel merra, anda ma llan, ama di tmurt, ama di lɣerba. U ad ttsellimeɣ en particulier, ḥemmleɣ-t mliḥ. C'est une occasion, ad sellmeɣ ɣef Ṭaleb Rabaḥ, ssiwḍeɣ sslam d ameqqran. Ad yaweḍ, ncallah. Ad yaweḍ. U bla ma ttuɣ tawacult-iw, irkul arraw-iw, la famille, tout ça. Tanemmirt, kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Dda Belɛid, Mass Mhenna Uzayed, imi i tqeblem leɛraḍa ɣer tedwilt-agi-nneɣ Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Kunwi, kunemti i d aɣ-d-iṭṭafaren si yal lweqt lawan-agi. Sya ar tadwilt nniḍen akked inebgawen nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen, ma yebɣa uḥnin, ar tikkelt nniḍen. Ay idurar n Ǧerǧer, a wid i ɣ-d